Пассажиртӕн дзӕвгар фенцондӕр, уӕдӕ шофыртӕ дӕр хъаст нӕ кӕнынц. Ногирмӕ фӕзындысты ног маршрутон такситӕ. Абоны онг хъӕуы цӕрджытӕн Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын стыр хъаймӕт уыд. Хӕдтулгӕмӕ-иу ӕппынкъаддӕр 30 минуты ӕнхъӕлмӕ кастысты. Дзӕуджыхъӕуы администраци бахатыд нӕ республикӕйы транспорты министрадмӕ. Ныр ӕстӕм номыримӕ маршрутон такситӕ арӕхдӕр цӕуын райдыдтой Ногирмӕ. Бӕлвырддӕр та уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ногирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмраст фӕндаг у. Бӕлццӕттӕ ласӕн транспорты иу машинӕйӕ иннӕйы бадын дӕр нӕ бахъӕуы. Ӕстӕм маршруты кӕройнаг ӕрлӕууӕнтӕ дӕр хъӕуы сты. Маршрут дыууӕ азӕй фылдӕр кусы. Фӕлӕ кӕд раздӕр хъӕуы цӕрджытӕ хъаст кодтой, маршруткӕтӕ фаг не сты, зӕгъгӕ, уӕд абон уыцы фарста лыггонд ӕрцыд. Цӕрджытӕн ма ноджыдӕр радих кодтой машинӕтӕ. Маршрутон реестрмӕ гӕсгӕ ацы фӕндагыл куыстой 12 хӕдтулгӕйы. Махмӕ ӕрхатыд Ногиры хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ ракуырдта машинӕты бӕрцыл бафтауын. Министрад курдиатмӕ ӕркаст ӕмӕ хӕдтулгӕты бӕрц дыууадӕсӕй дыууын фондзмӕ фӕфылдӕр кодтам. Уӕдӕй фӕстӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нал ӕййафынц. Ахӕм ногдзинадӕй Ногиры цӕрджытӕ тынг разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ машинӕтӕ фондз минутӕй фондз минутмӕ цӕуынц. Уӕдӕ ӕстӕм маршрут горӕты сӕйраг ӕмӕ центрон уынгтӕм кӕй цӕуы, уый дӕр адӕмӕн уӕлдай ӕнцондзинад у. Сӕ бон ӕнӕкъуылымпыйӕ у университетмӕ, базартӕм ӕмӕ медицинон дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм цӕуын. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ ацы маршруттӕм чи скодта, мах ӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕ глава батыхстис, цӕмӕй ацы маршрут ардӕм Ногирмӕ рауадзой. Ӕнцон ын нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ Таймӕз-Таланӕн скодта нын ацы маршрут Ногирмӕ. Мӕ иуылдӕр бузныг стӕм. Махӕн нӕ бинонтӕ иуылдӕр восьмой маршрутӕй пользоваться кӕнынц. Ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ дӕр сӕ маршрут фӕдаргъдӕр кӕныны ныхмӕ нӕ уыдысты. Ногиры цӕрджытӕ та йыл уӕлдай цин бакодтой. Ам ма зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ хъӕуы райдиан кълӕсты ахуырдзауты ласынц лӕвар. Фӕлӕ хистӕртӕ дӕр иуӕй-иу хатт сывӕллӕтты ӕфсонӕй сӕхи лӕвар фӕласын кӕнынц. Вот на повороте обычно. Человек 10 заходит, половина не платит. Взрослые, женщины и мужчины. Это как, нормально? А нам надо и заправить, нам надо и план сдать. Ахӕм пассажиртӕ кӕд бирӕ не сты, уӕддӕр шофыртӕ семӕ ӕмбӕлынц алы бон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ машинӕты хицӕуттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхиуыл ӕрхудой. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй ӕхсӕнадон транспорт ӕнӕкъуылымпыйӕ куса, ууыл иумӕ бацархайын хъӕуы. Биджелты Берта, Ангелина Васильева, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.